Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Islamic Relay Channel onora zodi subscribe no goró de óile subscribe goró. Ibár mazé Kuran cúru lóti ahér foijjonto torjuma lot faiba, ar onora share goró. Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Yar baade Allah hoiyé de, tuáñra jonnot yíanottú lami. Yar baade Allah hoiyé de, tuáñra ei jonnot yíanottú lami zogói beggún. Zodi ki añár torfóttun honó hédayot aiyé de óile, e zene ki añár hédayotor etteba goríbo, ítarar uore honó dhor no táibo, honó perecani no táibo. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Ar ó manúic, zetará niki kufuri goijjé ar añár ayatoré rod goijjé, é manúic ín óilde jahannami wala, manúic ín óilde jahannamor mazé hámiccán táibo. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Ó Boni Israil ókkol, tuáñra yadgiri goró ó niyamotor, ze niyamot niki añí tuáñrar uore boccíc goijjí, ar tuáñra añár wadaré fura goró, añí tuáñrar wadaré fura goijjúm, hás gorí tuáñra añáre dhoro. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. Ar tuáñra iman ano zibá añí nazil goijjí, zibáye tosdik goré tuáñrar fúañti ziín asé íinoré, ar tuáñra noóiyo foóila kafer ibár sáñte, ar tuáñra besa kina nogoijjó añár ayatoré hom kimot loi, ar hás gorí tuáñra añáre dhoro. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Tuáñra hók edde batel loiyóre mis gorí nofélaiyó, miyai nofélaiyó, ar tuáñra hókkoré nocufaiyó, ze hálotor mazé tuáñra hók de yían zano. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Ar tuáñra nomásore foró, zakatoré do, rukú goróyar fúañti ar rukúre goró. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Ki tuáñra maincóre hókum goró bálair sáñte, tuáñra nizoré nize bálai yíanottú búli zoogói, ze hálotor mazé tuáñra ar kitaboré telawot goró, tuáñrattú, tuáñra akol ká nogorór? واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Tuáñra ar modot tolob goró soboror sáñte ar nomásor sáñte. Ar nomás hoóde yían ekkán dhoóñr ekkán bári ciz, montor. Zetará Allaré dhorainna manúic asé, tarálla bóli nomás hoóde yían bóut noó. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Allaré dhooraiya hoóde, ó maincóre, ze manúic guman raké, yekin raké de, ítarar Robor hañsé ítarattú mulakat ówa foribó, ar ítarattú Allar torof louthi zaa foribó de yíanor ummid guman raké. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Ar ó Boni Israil ókkol, tuáñra yadgiri goró ó niyamotor, ze niyamot niki añí tuáñrar uore boccíc goijjí, ar tuáñrare añí fozilot diyí tamam duniyair uottún. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. Ar tuáñra ó dinoré dhooro, zedin niki ekzonor bodolat arekzon nuaibó, édin ítattún ar honíkkar cófaricóre kobuló gorá nozaibó. Édin ítar bodolat mazé arekzonó luwa nozaibó. Édin ítararé modotó gorá nozaibó. Iyún tuggúa zibá lal guan diyé, ibá óilde like goríba de onorá, nozano de ítarallá, ibá óilde share goríba de, honmikká share gorá foillé, ibá óilde subscribe goríba de onorá. Onorá zodi se video like nogoró de óile ehón like gorí do, ar subscribe nogoró de óile subscribe goró, ar bell icon zibá asé fañkal yían dabai do. Assalamu alaikum. Ar hókum mutabek nosolidde óile añárar uore hóufor zindigi, itti perecanir zindigi óibo. Allaye hoiyé, ze niki añár hédayotor etteba goríbo, tarár uore honódin dor notáibo, honó perecani notáibo. Tóile buzá zadde añára Allar hókum mutabek nosolonor zoriya añárar uore aziya hóufor edde perecanir zindigi. Tóile Allar hotáre ze niki misá banaibó, Allar hotáre ze niki misá banaibó, Allar nahórmani goríbo, manúic ín jahannam wala óibo. Ar jahannam yíanor mazé hámickon táa foribó de yíano buzá zar. Yárbaade Allah Boni Israilore hoiyé, tuáñra añár wadaré fura goró, tuáñrar wadaré añí fura goríyum, hás gorí tuáñra añáre dhooro. Tóile buzá zadde añára Allar wadaré fura nogorónor zoriya Allah añárar wadaré fura nogorér. Yáni Allar hókum mutabek, Kuran edde hádis mutabek nosolonor zoriya, córiyotore fúl bábe nomanonor zoriya Allaye yó añárar sáñte modot nogorér. Arekkán buzá zadde hók edde batel, hók edde nahók, añára Rohingya hotát óile hók edde nahók zín asé, batel zín asé, ín loi miyai felonnán bilkul háram de yían buzá zar. Ze hálotor mazé nahók de yían zani añára hókkoré cuponnánó jayes ná, hókkoré cuponnánó háram de yían buzá zar. Ze hálotor mazé hók de yían zani baade hókkoré cuponnán háram de yían buzá zar. Ar nomásore foró, Allah añáráre nomás foribólla hókum gorér, zakatoré dibólla hókum gorér, ruku gorér, yar fúañti ruku goríbolla hókum gorér. Yárbaade añára nize bálair hókum gorí, bálair hókum gorí maincóre, nizoré nize bálaittú búli nofélaiyum. Yárbaade arek ayatot buzá zadde Allattú nomás fori fori baade sobor gorí gorí Allattú modot sonnán Kuranor zoriya sábet ór. Sobor gorí gorí nomás fori fori Allattú modot saágan bicí bári cis, ó maincólla bári cis noóibo, zetará Allaré dhooroiya asé. Allaré dhooroiya hóde manúic, ze maincé yekin raké de, guman raké de, é Allar sámne zai mulakat ówa foribó, abar Allar torof louthi zagói foribó de, ítaráre hóde Allaré dhooroiya manúic, yían buzá zar. Ar ek ayatottú buzá zadde, kiyamotor maçot, kiyamot hóde íba en eggúa din, zibár mazé ekzon arekzon, ekzon arekzonor bodolar mazé nuaibó. Édin honíkkar cófaric kobul gorá nozaibó. Honíkkarttún ítar mutallek bodolaiyó nuwa, ekzon arekzonor mukabalar mazé bodolaiyó luwa nozaibó. Dustó, iín tuggúa zibá lal guan dera, ibá óilde like goríba de, Yárbaade ibá óilde share goríba de, ibá óilde subscribe. Te onora zodi like no goró de óile aijjó like gorí do, subscribe no goró de óile subscribe gorí do, bell icon dabai do. Assalamu alaikum.